Bayabrok Ajwla Kami hनै saideman kebo thangai berai nada naika hakai himdi tho ang bai baksa dine Ajwla Kami berai nai layana Sub division ke Udaipur block ke Matarbari te Dakshin Maharani ADC village Panchayat ni bisingo no ikan khobjago Kamini babaisa ke Ajwla twisa te bainwi ke Marandi twisa twirok bai kitingjak rukungo no naithothok kwlwksa Kami Ajwla Jeng jotono sawi mano Tripura saroni kamio thang hinna lamani Kokborok hafang je sikphano slaijak di Tripura saroni kami amchoni bumukhang tei slaijak la Omotui no I Kamini bororok hati haba bazar hajar thang him laisuna lama horsal watui pantui tui toribo toriaibo omotui no mahin tha hapang naikol phang rogle kwlwksa bo omotui himna de nanglangsi Sabo ba sengnai tei tongsinai twirok biangni nung bwskango se supply point kaijak thong thong nuguiba haike ransajak supply point ba tamo kami luku bororok no bade bandi kami bahaike yafango songsajak kha tei kamini ungui tongma jingjalo Kokborok ni tui Fadi hekecheng khanawi nai lewano I Kamini no okra kwlwksa ni tui bongkha I Kamini no chongui ro horjak Panchayat adom tei Dakshin Maharani ADC village committee ni ungui bo chairman borom ganang bijay bokkal Jamatia Fadi cheng khananai bini ko Acha Ajwla Kami abo to bosok dini simi bo khajak kha abo to komchang din tarik roi samai yang phana samobto anumanik bwkhana hwnai cheng ma hunu karon cheng achaya khosukang chemong jakba engke bortomano oro parao prai 40 poribar khlaina kami khlai tongo kotor mang thaiya engke oro chakri khainai rok masamsu tongo bises khlainai tang tui chanai rok no kabang engke tei sudo oro sugya chini je area bo somosya nukjak mani rok engke na nene tang tui chanai rok no jeng teisa kusugo tlang thang muchuk phana bibinno khetreo boroni je somosya tongradi boroni je somosya no kate tisa hwnai chini jotoni ekta ichha tongphano jeng o somosya no kate laisokmaya bises khlainai oro elakao bises khlainai laro akroni ekta somosya tongo engke nang jogajog ব্যবস্থা no sobse somosya hoi mano
twirokni somoisarokbo tongono hingke nene twi la school hingke si omo tirok thung jagao je jagao omo tirok no chang available mathogo ba mano omo hai jagao no kisa masa borok rok kusugo kai thangmani rok nukjago hingke chang asa khlaio chini omo je parani jeta somoisa kusuk kalaimani ang tongmani oboni mul somoisa hingkelai bishes khlai jogajog bebostha rok no chini tekisa hani nangnai hima ha hingkelai abo chini elaka o ba parani jeta somoisa tongmani tuktak chikon somoisa tongmani botirok somadan wngnai himoni ma khlai ar bishes kore abo yaphangni chimi sani thangka hingkelai kami bahai khagra kha tongma bo wngkha abo boila ekta part salaimango salaikha khe kaham para khagramani khe nang yaphang chwng jeta khnai phaimani omo oro riyang rok o jagao hapharo puila chwkang jaga para khaiphaigra baimani hingkhe riyang rok oro jagao thaisuk thaipong nene je gana gidini jaga thaini bumung rok akrok jeta oro parao ekta Ajwla twisa hinui tongmani o twisa borok no riyang rok no bumung khai klangbai hinui khwnango hingkhe oroni theke no omo ekta Ajwla Kami hinui pharjago airok hinui nai chwng age borok kwchang rok bai jeta sai khwnarjakmani hingkhe chwng obono no kwbui hinui nung tabukbo chwng uansugui tongo hingkhe obo wngkha nai milijago chwng hingkhe omo nung chini kamini jeta chengra mani puila chwkangni susana hinui chwng ma khakago oroni theke tini chwng oro riyang rok jokon yakai khlangmani pore khe no oro Ajwla Kami o wngkha tabuk Jamatia rok nung o jaga tongbai hingkhe borokni jeta thang tongmani abo khe no bishes khlai krisi ni uporo no borok thang tongbai hingkhe shikha dikha temon beshi unnoti wngya rangkhok puisa rokni beshi oro jagao mathokmani nukjakya wngkha hingkhe nene thang phai wnglaiyani khetre puilao sai paikha amo tirok to somoisa no nukjagui tongo omo hairokta. I naithok twisa ni mung Ajwla twisa tei o twisa ni mungbai no kami bo sinijago tabukni I jorao chini dawphao kisa misa rang puisa phaimani lama wngkha raba hake I kamini lukurok bo abono no lam romoi tabuk tei kisisa chachoi phai tongo hake tei bo cha sathung tei chabo chachoi phainai abono poito